Қазақ ақыны Қазірет Бердіхан Астана шары. Үшінші жұптын жалпы пай Азамат Болғанбаев 90 ұпай. Данияр Алдаберген 90 ұпай. Ай, қырғыз елі ежелден рухты дерсің. Атағы Алталашқа шықты дерсің. 9 жылдан соң бір айтыс өткіздіңдер. Жігіттердің жүрегі түкті болсын. Айтыс арқылы Қазақтан алып жатқан алғашқы күйеу балаң құтты болсын ай. О, тілімнен өлең ұшып ән өрледі. Жүректі жылы сөздей дәремдеді. Ассалауму алейкум байкелерім сіздерге бір туғандар сәлем деді. Жер бетінде неше мың шәһірлері бар, карталарды қарасақ әлемде әр елдегі. Ош шәһірінің орны бөлек бірақ атағы шекарадан әр өрледі. Себебі 3 жыл 3000 жылдық тарихы бар. Археологтар осылай дәлелдеді. Тарихы ұзақ болғанмен аты қысқа Екі әріптен тұрады бар өрнегі. Алфавитке ауыр салмақ салмаса да ең мықты қала болды әлемдегі ай. Оштың елі ежелден ақылман ел. Сөзіме молдан яз ақын дәлел. Ерте тұрып ерінбей еңбек етіп пақтасын памирден де асырған ел. Жүгеріні мака байкені ака деп өзгенің де тілдерін қатырған ел. Төрт көшеге айналма жолын салып төрт мемлекеттің ақынын шақырған ел. Мың сомдықты түсіріп 500 сомға сауданы сарғымыздай сапырған ел. Оштың елі осындай еңбекқор ел. Ақылы аспандай боп ашылған ел. Бір Лексус бататын орындыққа екі бірдей Матизді батырған ел ай. Ай, қасыма Изаттайын ақын кебет. Қазіреттей құрдасқа жақын кебет. Бұл кеше Даниярмен айтысқанда өтінішіне басып мақұл деп еді. Қазақтың жігіттеріне жар болатын Айғыз бен тағы бір қызды шақыр деп еді. Сол сөзді естіп бізде үміттеніп келіп қалдық, қозғалып басымдағы шатыр кенет. Өзінің басы бос болмаған соң орнына қыздар атып жатыр деп еді ай. Жаңа ғана таныстым сізбен мен де. Қыз екенсің аққудай жүзген көлде. Көздеріңіз жүзімдей мөлдірейді, жүзімдердің талайын ізген мен де. Екі бетің алмұрттай алабұртат. Әсер етіп тұрған ай бірден демде. Еріндерің қып-қызыл помидордай помидорға тиіссем бізден көрме. Затымның құлпырып келгенін ай, жеміс құсап пісетін күз келгенде. Аузымның суы құрып бара жатыр, күз келгенде қасыма, қыз келгенде ай. Шап, Шизат. Батпай турам териме
batırdın el karnay. Azamattardan kim kalmay. Ah dilden ırım sunayından alato kırgız cerime. Gül kızın dınırları bugün gül azık olsun on eli. Ökmelerin şan saldı. Akındarın gelişip atamdın ırdap car saldı. Umtulup gelem önördü menden uzun taşta varkandı. Korgoyim de vay al namısın kol kalıp gelem kalkandı. Maydanına, maydanından aytıştın bugün marağa çeyin barsam mı? Baytal çıkıp bay galbay, başından gelgen bu getti bugün baltala belen o salsam mı? Tamaşanı keremet tögösün de Elamandı esime tüsürdün au. Onun aytkan jırları el esinde. Örüktün qağın jeymin Әлім құрып барасса Алманың да қағын jeymin деп Айтып ет осы айтыстың төресінде. Қасыңа қазіреттей құрдас келді. Қалған құтқан қақ болса бересің бе? Бұл айтып отырғаным тамаша ғой. Айтшы қалқам, қалжыңға сенесің бе? Елеше киіп шықтың сахынаға, Құрманжан апаңыздың елесінде. Құрманжанның киімін киіп шыққан қызды оштың елі көтереді төбесіне ай. Ай, физиксің деп өлеңін сай тағады. Тамашадан көңілім жай қалады. Формула дей, домбыра дей түсінбедім. Құнаның жүрген ізін тай табады. Домбыраның да физика қатысы бар. Қазіреттің осы еді байқағаны. Жаңғыртудың рөлін атқарады. Доғал болып тұрған жоқ жай шанағы.
kulak binin pirniğinin arasında dıbıstın tolkunları taypaladı. Kazak kırgız osunu bilip jasap ketken, on aysam köngüldürüm jay tabadı. Newton men Arhimetler kazak binin kırgızdın jasağanın kaytaladı. Егемен сөзін қойып жол басына, ер салайын ақылдың жорғасына. Қазағымыз мұнайым көп деп айтат, миллион теңге алдық деп тоннасына. Қырғыздар алтынымен мақтанады доллар салып жүргендей дорбасына. Мұнай қымбат бірақта мұнай кені бір күні түгеледі қордасыра. Altın kımbat bırakta altın geni bir günü tügeledi oldasıra. Kazgan sayın köbüyür jalgız kembar ornalaskan mekteptin ordasına. Menin aytıp otkanım bilim keni aynalgan akıl oydun bombasına. Kazak kırgız bilimnin kenin kazbay men kepil jerdi kazıp oñ basına. Bilimsiz yeldin barlıq baylıqtarı bilimdeldin aynalat oljasına. Mıñ rahmet kırgızga bilim jolun nuskap bergen Niyazday moldasına. Керек емес өңіштің жыртылғаны, керек емес бірліктің құртылғаны. Егемендік мейрам деп 31-ді ерекше қасиет бар бұл күндағы. 1-ші сентябр білім күні мектепке аттанады ұлдың бәрі. Осында бір өзгеше сыр жатады. Түшініп отқан шығар жұртымдағы. 31-ді егемендік мейрам қылған ақылды екен қырғыздай ұлтымдағы. Білімге құмар болса жастарымыз, сол емес пе еліңнің құлпырғаны. Егемен мен білім күн қатар келсе, егемен ел білімге ұмтылғаны. Қалыстар қатыс сөзден қалжырады. Қазіреттің айтылсын қалжың әні. Ол рас физикадан сабақ берем, ал қазірет термимен ән құрады. Байқасам 200 волттық кернеуі бар. Ашық жерден ұстасаң талдырады. Жанарында ультра күлгін сәуле. Жаға білсең лампышкадай жандырады. Мойында бір құш жолы жатқандай ма, көрген жанды ерекше таңғылады. Осындай бір қырғыздың қызын көріп, физиктің қанып отыр жанғымары. Осындай сұлу қызға ғашық болсам, байкеңдер айтыңдаршы ал кінәмі. Баракелде дем берип сүрөп отурабыз. Айтыштын ак жылдызы Изат Айдаркулова. Жарышкан эчең чыкса, чыксам да жагым менин талган жок. Элиме кызмат өтөсүм. Хазирет менден арман жок. Бала багып арыкта багым деле калган. Kağım benen o kalgan Munan at maydanında oşumdun ıntımak dostluk tartışı Al emi tiyatrında ıntımak dostluk aytışı Artık görgün kalkışı Gök börünü görsün
Keren aytıştı gelip görsün da Kutmandı eldin manili bugün kuvanıp Cırga bu balkış Irdın pirin ırıspay Irdağan uşul sahnadan Konsert koysun ırıspay Kalın el zalga batmağan Dastanın aytsa jol boldu Danışman ulu kırgızım dağırda dep kakşağan Çolponun uğup mırzalar çoğulup süye jazdağan Büsün çertse boluşu Güjürmön kırgız maktağan Köp talant uşul sahnadan Köp eldin gönül şattağan Sahnadan men dağın ırtık gönüm önü maktan Üyürülüp düşmey izatka Hazirin üy bülösün estesin Özüne izat çavam deyt Özünde çok öpkösün Ramkadan çık bayırdağın Tezkeri riyaksa cürüm o gette Оу, өлеңімді жүректен құрап тұрмын. Қырғыз қыздың өзіне ұнап тұрмын. Изатжан маған аса ренжіме. Өлеңімді дария бұлақ қылдым. Сенің кейбір сөзіңді түсінбей қап, қасымдағы бәйкеден сұрап тұрмын ай. Оу, құзғын емес өлексе жемтік алған. Kıran edim kızığın keltir alğan Men izattay aruğa razımın Komuzunda kolpırtıp şertip alğan Manastın jarı bolğan kanı keyde ırğıl eldi soğınan yertip alğan Ataqtı sayqal batır el kuran bop Jüreğinde namıstın örtip olğan Jañıl Mırza apandı kim bilmeydi Еліне беріп жүрген серті болған. Ай жүректей апаңды кім білмейді жігіттен артық жігер еркі болған. Осындай аруларды құрметтеймін. Байлығы намысы мен серті болған. Сұлулық салонына бармаса да елешегі ерекше көркі болған ай. Ау, ажыратып айтайын ақ қараны. Айтыстың орындалсын нақ талабы. Біразырақ тамаша жыр айттық қой. Тақырыпқа көшейік басқа кәні. Жеті әке Қасым мен Жүсіп шыққан ыстық көл асылдықпен мақтанады. Бішкектегі қырғыздың қаны қызу ашуланса қолына тасталады. Тарихы терең жатқан таласында Манас Шыңғыс алымен мақтанады. Тауда туып тауды өскен нарындықтар таудан биік инсанға бақ болады. Чубак әжі әлемді мойындатты Жалалабад жастарға жақ болады. Ал Ош шаһары достық пен ынтымақтың рөлін ерекше боп атқарады. Бәрінен де Баткеннің орны бөлек шекарадан қорғаған тасқамалы. Төрт көшенің қаһарман тұрғындары соғыста да үйлерін тастамады. Қызыл желек көтерген қырғыздардың батырлығы Баткеннен басталады. Thank you.
jau kelse koldarında kılıç bolsun. Konak kelse altın men kümüş bolsun. Bir tuğanğa aytatın ak tilegim üylerine urus emes, ırıs tolsun. Bul aytıp otkanımız jaman söz emes. Ağayın işimizde durus bolsun. Eñ bastı şegara şetindegi körşi memleketlerin tınış bolsun ay. O ülgüsün biz görsettik jırdın gajap. İzatau ekeumizge bul kün gajap. İzat ben kazirettin silastığınday silasıp jüre bersen kırgız kazağay. Ay bara geldi kısa gayrımız. Ötürüp çürgün akınsın. Ötürüp çürgün mekendin. Nu kuralılık sakladın sen nuğuna girbey çeteldin. Urpağısın tatıktı ulu abay gözümdün. Esteve sakın sıyaktı. Sen dağın el akını olun ekel. Ay barak elde. Sanatı kılım maşalgan, sansız elden batalgan. Emese geptin ulayın, er nazardın niyazın, el ağartu uçun atamdan. Kaşkardan açıp savatın, atam kalkımda moldun atangan. İyilik bolup jaştarga bilimge joldun açalgan. Birok jazganı toluk jetpedin, oşo jalpı jurt üçün mağarman. Birok köngkelge jetken sanatı, gönü üstü jattalgan. Aralap da jüröktördü saktalgan. Komubuz bilet atamdın oşo koyulgan jeri şahmardan. Özöktün örttü bal jerler hazır özgön elgen o kattalgan. Ardaktuu elgen rahmat. Uşunda ölködö kebir işterge men dagı oylonomun bışaktap. Şahmardandı berbeyim dep oşo şairin jatat o kucak. Ay bay. Barak.